Hi everybody. ወደ ዲኤስፒጂ አካዳሚ እንኳን በደህና መጣችሁ እንላለን። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ፕሊዝ ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ እያደረጋችሁ ለሌሎች እንዲደርስ አድርጉ። እንግዲህ በዛሬው ሌክቸራችን the instantaneous rate of change በሚል ርዕስ ነው የምናየው። ባለፈው ስለ rate of change ከዛ ደግሞ ስለ average rate of change በደንብ አይተን ነበር። Now today we are going to define and do examples on instantaneous rate of change. Okay, እንግዲህ instantaneous rate of change ምን እንደሆነ በደንብ እናያለን፣ ዲፋይን እናደርጋለን። ከዛ ፕራክቲካል የሆኑ ቀለል ያሉ ኤግዛምፕሎችን እናንተን ደግሞ ለፈተና የሚያዘጋጁ ኤግዛምፕሎችን እንሰራለን። ሶ በጣም ቀለል ባለ መንገድ ይህንን ቶፒክ ዛሬ እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ እስከ መጨረሻው ከኛ ጋር እንድትሆኑ በአክብሮት እንጠይቃለን። Okay. According to dictionary, instantaneous, the word instant, we have to define the word instant. The word instant is an extremely short time duration or a specific point in time. Instant የሚል ቃል አለ። ይህ ማለት extremely short period of time ወይም as soon as ማለት ነው። በዛች ጊዜ በዛች ቅጽበት የሚል ሀሳብ ይኖራል። ኢንስታንት at this moment, at this instant ማለት በዛች ጊዜ at the point ማለት ነው። ሶ ስለዚህ ኢንስታንት የሚለው ቤዚክ ወይም ሩት ወርዱ ኢንስታንት ነው። ስለዚህ at the moment ወይም በዛች ቅጽበት ማለት ነው። ኦኬ another definition is here. The instantaneous rate of change is the change in the rate at a particular instant. At a particular instant ምን ማለት ነው? የሆነ ለውጥ at the point ማለት ነው። at one time, at a small fraction of time ያለን ለውጥ ወይም change ማለት ነው። rate of change. It is a rate of change at a particular moment. የሆነች ሰዓት ላይ ያለ rate of change ምን ይባላል? instantaneous rate of change ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ በዚች ቅጽበት ያለው rate of change ምን አይነት ነው ስንል we are dealing with the instantaneous rate of change. Here are examples. The first one is the rate of change of the distance of a car on the third minute. On the third minute. On the third minute ማለት በሶስተኛው ደቂቃ ላይ ያለው የመኪናው rate of change in distance ምን አይነት ነው? The rate of change of distance of a car on the third minute. On the second minute ማለት እንችላለን። On the second hour ማለት እንችላለን። On the first second ማለት እንችላለን። ስለዚህ በቅጽበት በዛች ደቂቃ በዛች ሰከንድ ያለው የዲስታንስ ቼንጅ ወይም ሬት ኦፍ ቼንጅ ኢን ዲስታንስ ምን አይነት ነው የሚል ሀሳብ ይኖረዋል ማለት ነው። ሶ ዲስ ኩድ ቢ an example of instantaneous rate of change. The other one is the rate of change of a function f of x is equal to x cube minus 8 at the point 2, 0. ስለዚህ እቺ ፖይንት አለች። እዚች ፖይንት ላይ ሬት ኦፍ ቼንጁ የዚህ ፋንክሽን ሬት ኦፍ ቼንጅ ምን አይነት ነው? ስለዚህ እቺኛውም ፖይንት ኦልሬዲ at the point 2, 0 ማለት at this point ማለት ነው። ወደዛም ወደ ግራም ወደ ቀኝም ወደ ላይም ወደ ታች ሽፍት ሳናክ at the point rate of change ምን አይነት ነው? This is also an example of the instantaneous rate of change. ስለዚህ instantaneous ስንል at the point, at that time, at the moment rate of change ምን አይነት ነው ስንል ነው። Okay, if y is equals to f of x is a function, if y is equals to f of x is a function, then the instantaneous rate of change of y with respect to x at the point x is equals to x naught is denoted by this symbol delta inst and is given by the expression delta instantaneous or instantaneous rate of change is equals to delta y over delta x, which is equals to f of x naught minus f of x over x naught minus x when x gets very closer to x naught. That is delta x. Delta x, this delta x
gets very closer to 0 ይሄኛው 0 ከስር ያለው ዲኖሚኔተር ወይም ዴልታ ኤክስ 0 ሲሆን ወይም ኤክስ ወደ ኤክስ ኖት አፕሮች ሲያደርግ ማለት ነው ወይ እዛው ኤክስ ኖት አካባቢ የሚለውን ይሄ አት ዘ ሞመንት የሚለውን ለመግለጽ ኤክስ ክሎዘር ቱ ኤክስ ኖት ኦር ዴልታ ኤክስ ጌትስ ቬሪ ክሎዘር ቱ 0 ኦኬ if we let delta x to be h this means h is equals to x naught minus x h is equals to x naught minus x then x naught is equals to x plus h x naught is equals to x plus h ይሆናል so in this case our instantaneous rate of change is equals to f of x naught minus f of x over x naught minus x which is equals to this x naught is x plus h f of x plus h minus f of x over x minus x naught is h so it will h ይሆናል ማለት ነው f of x plus h minus f of x over h this will be the instantaneous rate of change where h tends to 0 x delta x goes to 0 ማለት h goes to 0 ማለት ነው በሌላ አባባል if we let x is equals to x naught then the instantaneous rate of change in particular at x naught is given by this formula ይሄ በቃ instantaneous rate of change የምንፈልግበት ፎርሙላ ነው ማለት ነው so f of x naught plus h minus f of x naught over h is the formula to find the instantaneous rate of change of a function at a particular point x naught okay ስለዚህ ይሄን ፎርሙላ እቺ በጣም ወሳኝ ፎርሙላ ነች እቺን ፎርሙላ ተጠቅመን ሁሉ ጊዜ ኢንስታንታኒየስ ሬት ኦፍ ቼንጅ ማንኛውም ጥያቄ ፋንክሽን ሲሰጣችሁ የምንጠቀመው ፎርሙላ ይሄ ነው ማለት ነው ኦኬ here example አለን find the instantaneous rate of change of the function f of x is equals to 2x squared plus 9 at x is equals to negative 3 the function x squared 2x squared plus 9 የተሰጠን ፋንክሽን 2x squared plus 9 ነው የተሰጠን ፖይንት rate of change የምንፈልግበት ፖይንት at x is equals to minus 3 ነው ስለዚህ x ኖታችን negative 3 ነው ማለት ነው okay we are asked to find the average value of the function no we are asked to find the instantaneous እቺ average ሳትሆን instantaneous ነው to find the instantaneous value of the function, the instantaneous rate of change of the function at f of x is equals to 2x squared plus 9 at x is equals to negative 3. And for this function at x naught is equals to negative 3, delta instantaneous is equals to በቅድሙ ፎርሙላ f of x naught plus h minus f of x naught over h. which is equals to f of negative 3 plus h minus f of negative 3 over h because our x naught is equals to negative 3. But f of negative 3 plus h ምንድን ነው? ይሄኛውን ለብቻ እንፈልጋለን። f of negative 3 plus h ምንድን ነው? Since f of x is equals to 2x squared plus 9 በf under f xን ስናስገባ 2 times x the whole square plus 9 ከሆነ እዚህ under f negative 3 plus h ስናስገባ 2 times negative 3 plus h the whole square plus 9 ይመጣል which is equals to 2 ይሄን ካልኩሌት ስናደርግ 2 into 9 minus 6h plus h square plus 9 ይመጣል then ይሄን ደግሞ simplify ስናደርግ 18 ሲቀነስ 2h 12h plus 2h square plus 9 ይመጣል which is equal to 27 minus 12h plus 2h square and f of negative 3 ምን ሆናል f of x is equal to 2x square plus 9 ከሆነ f of negative 3 2 times negative 3 the whole square plus 9 ይመጣል which is equal to 27 27 ይመጣል ማለት thus the instantaneous rate of change f is equals to f of minus 3 plus h minus f of minus 3 over h which is equals to ይሄኛው f of
ኔጌቲቭ 3 ፕላስ ኤች ምን መጥቶልናል? 27 ማይነስ 12 ኤች ፕላስ 2 ኤች ስኩዌር መጥቷል። ይሄኛው ኤፍ ኦፍ ማይነስ 3 27 ነው። ኦቨር ኤች አለን እዚህ ጋር which is equals to minus ይሄኛው 27 በዚህ 27 ተጠፋና minus 12h plus h 2h square over h ይመጣል። for h different from 0 cancel ማድረግ እንችላለን። so this is equals to minus 12 plus 2h ይመጣል። 2h ይመጣል። if x get h gets closer and closer to 0 if no እዚህ ጋር h ነው ይሄኛው h ነው እቺኛዋን h ብላችሁ ተቀበሉ። this is also type error. so as h gets closer and closer to 0 then delta instantaneous is equals to minus 12 plus 2 times 0 ይሆናል which is equals to minus 12 ይሆናል ማለት ነው። minus 12 ኔጌቲቭ 12 ይሆናል። the instantaneous rate of change ኔጌቲቭ 12 ይመጣል። የማን the function f of x is equals to 12x square plus 9 at x is equals to negative 3 የዚህ function x is equals to negative 3 ላይ instantaneous rate of change negative 12 ይሆናል ማለት ነው። so እዚህ ጋር እንግዲህ እቺኛዋ h 0 ትሆናለች because as h gets closer and closer to 0 then we can substitute 0 instead of h and we finally get ኔጌቲቭ 12 ሌላ ደግሞ አንድ በጣም ደስ የሚል ኤግዛምፕል አለን። find the instantaneous rate of change of the function f of x is equals to root x for x is equals to x naught greater than 0 for any x naught greater than 0 ሲሆን የዚህ function instantaneous rate of change ምን ይሆናል? okay we know that the instantaneous rate of change of a function this for x is equals to x naught is given by f of x naught. ይሄ ፎርሙላ የቅድሙ ፎርሙላ ነው። f of x naught plus h minus f of x naught over h which is equals to እንግዲህ f of x naught plus h ምን ይሆናል? f of x root x ከሆነ f of x naught plus h root of x naught plus h ይሆናል። እዚህ ጋር minus f of x naught ደግሞ root x naught ይሆናል over h ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ እንግዲህ ሲምፕሊፋይ ለማድረግ ይሄን ምንድነው ራሽናላይዝ ነው የምናደርገው። ስለዚህ ይሄኛው ማይነስ ይሄ ነው። ስለዚህ this plus this ይሄኛው ቁጥር እዚህ ትልቅ ብራኬት ውስጥ ያለው ምንድነው አንድ ነው። ከላይ ኒውሚኔተር እና ዲኖሚኔተሩ ተመሳሳይ ከሆነ ሲምፕሊፋይ ስናደርግ አንድ ይመጣል። በአንድ ማባዛት ደግሞ ይሄን ፋንክሽን ኦሪጂናል ፋንክሽኑን አይቀይርም። ስለዚህ እዚህ ኳልሱ ማለት እንችላለን። ይሄን ስናባዛ ይሄን ከዚህ ጋር ስናባዛ ይሄ አንድ ነው፣ ግን ይሄን አንድ በሌላ መልኩ ነው ኤክስፕሬስ ያደረግነው። ስናባዛ እንደዚህ እናገኛለን። ይሄን ከዚህ ጋር አባዝተን ይሄን ከዚህ ጋር አባዝተን ሲምፕሊፋይ ስናደርግ will get this one ይሄን እናገኛለን። as h gets closer and closer to 0 h 0 ሲሆን እቺኛዋ 0 ትሆናለች። so ይሄ 0 ሲሆን root of x naught plus h root of x naught ይሆናል። therefore delta instantaneous is equals to 1 over 2 root x naught ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ እንግዲህ instantaneous rate of change በዚህ መልኩ ነው። ቤዚክ ፎርሙላችን እቺኛው ፎርሙላ ነች። እቺን ፎርሙላ በመጠቀም ፋንክሽን ይሰጠናል፣ ፖይንት ይሰጠናል። ስለዚህ ያን ፖይንት እና ፋንክሽን በመጠቀም instantaneous rate of change በዚህ መልኩ እንፈልጋለን ማለት ነው። ኦኬ የዛሬውን ሌክቸራችን በዚህ እናበቃለን። ይህን ቻናል ሼር፣ ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትዘነጉ። በሚቀጥለው ክፍለ ጊዜ እስክንገናኝ በደህና ቆዩ እንላለን። see you next time. bye bye.